Nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kyakwaĩla, nĩna ũkethya waamũka ata. Na ĩndĩ ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Tambĩlĩlye. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ kanisa kũnenga kana kũtũngĩĩa wĩkwatyo katĩ wa amũika, na mũno kavindanĩ kaa kwĩna mũo wa mawĩa. Aineenea kanisanĩ wa Divine International Word Outreach kũũya Ilovi, Kalonzo nĩwaumisye wĩtano kwĩ ngwatanĩo na ũũmwe ngalĩkonĩ ya ũlei, aithuthya atongoi kũiotee mawendi moo ene na kũthũkũma kwa vamwe kũalyũla nthĩ ya Kenya. Kalonzo ĩngĩ nĩwaisye ũlei wĩendee kwĩthĩwa na ũũmwe na kũĩmĩa mũuo, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa 2027, mwaka mweũ wĩna maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwawetaa kana vate ndĩi no mũvaka atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũendeea kwĩkala vamwe na vayĩsa ũkũsĩĩwa mũaanĩko o na ũmwe kavindanĩ kaa Akenya maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Divine International Outreach kaũndĩnĩ Ilovi, Kalonzo nĩwakũlya atongoi kwamba kwia mawendi moo ũtee na kũka vamwe kũthũkũma me mũamba kĩeleelonĩ kya kũvĩndũa na kwaĩlya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Don't be worried about at opposition not remaining united. We must remain united because it's not within our power to disintegrate. If we disintegrate, the people have already gone ahead of us. So this is a people-led unity. Anybody is trying to exit will face the wrath of the Kenyan people, because this is a positive revolution. Mũtongoi ũũ yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩwa ĩtekũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya, na kala kanengete ene nthĩ ũthasyo wa kũandamana, na vala maovisaa ma volisi methĩĩtwe maitũmĩa vinya ũvĩtũkĩte kũsiĩĩa maandamano. They say they are going to throw bullets at us, we don't retreat. Tunasonga mbele. They say you will not demonstrate, even though it's your constitutional right, we shall demonstrate anyway, as long as we are not carrying weapons to hurt each other, because that is our constitutional right. We say you will not steal the next election, we mean it. We say Mr. Ethekon, the chair of IEBC, has no business trying to threaten a whole nation that if this atmosphere continues, he will postpone the elections. He has no such mandate. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya kanisa kũkĩlangya kĩthito kya kũtũngĩĩa wĩkwatyo kwa amũika na ene nthĩ kavindanĩ kaa kwĩna ũnyivu wa mawĩa na ũnĩ ũtekũeleeka. I want to recommend, be a mission for all of us, a church in Kenya. Please look at what is happening. Our children are hopeless, they feel helpless because they are jobless and they don't see a hope. And yet, Jeremiah 29:11, Madam Ruth, you referred us to us, that Jeremiah, God was telling him before he was born in mother's womb, he knew him. And he says that to give us a hope and a future. To give us a hope and a future. So we need to give the young Kenyans hope, and I'm sure God is going to give us, all of us as a country, a future. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nũtũlile mũtĩ ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, aiweta ta yĩendeeye, kana ta ĩtaendeeye nesa kũatĩanĩa na syĩko sya ũaani kwingĩva. Aineenea kanisanĩ wa ACK Saint Philip's and Mary Magdalene Church kũũya Kiambaa, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua nũwetie mũvĩa wa volisi toleelete wĩanĩ waw'o kwa kwĩthĩwa ũikonw'a nthĩnĩ wa syĩko sya ũaani kũatĩanĩa na kĩkw'ũ kya Ndakĩtalĩ Victoria Mutiso. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa nũndũ syĩko mbingĩ sya ũaani mokonĩ ma volisi nĩsyĩkinyĩie mũno. Wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya? And we are asking the international community to intervene. Because this country is not safe for anybody. Even the ambassadors and their staff who are here, they are not safe. Ũneeni wa Gachagua wũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kĩkw'ũ kya Daktari Victoria Mutiso mũsyĩnĩ wa Ilovi, aiweta kĩkw'ũ kyake nĩ kwonany'a mũvĩa wa volisi ta ũleelete vanene, na mũno ĩtina wa mũvĩa wa ĩsalũ kumbũla kana kĩkw'ũ kyake kĩnaumaniwe na maovisa atatũ ma volisi ala manengetwe watho wa kũsesea mwene nthĩ. Ayenda yu mũnene wa volisi Douglas Kanja alikĩle na kũmanya kĩla kĩendee katĩ wa imwe sya isese sya volisi va Kenya. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote, wale askari wanaua watu wako hapo. Wanalindwa na Chief Inspector Mulwa. Na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah. Ndio anamdefend asitolewe hapo. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana maovisa asu manakonaniwe na syĩko isu sya ũaani. Ena livoti kana elĩ nĩmanakwatiwe na malekwa kwĩsĩla nzĩanĩ ya simũ kuma kwa minista mũvĩanĩ ũũ wa mũuo wa nthĩnĩ, aiweta nĩmaĩlĩte kũelew'a manalekilwe kwa nzĩa myaũ. Murkomen amepiga simu, amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI. These police officers are in Kenya. They are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hawa. Sababu ya huyu inspector kuachiliwa ni kwa sababu anasema atatoboa maneno. Yeye ndiyo aliongoza ile kikundi ilipiga ACK Witima Church Othaya. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũsũngĩa mũnini wa President Kithure Kindiki ĩtina wa kũweta we nde na thĩna nake, aimũtavya kana keka aĩ mũseo na nĩwamũnengete ndaĩa, ndosa kĩvĩla kyake na ĩngĩ kũtũngĩĩa ũkĩ mũthũku ũla ũkũweta ta wokitanĩte naw'o e kĩvĩlanĩ, na yu andũ ma kĩĩmanĩ ta maendee ũminwa nĩ ũkĩ ũsu yu. Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe, wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu, unaweza muua uchukue bibi yake? Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake? Joseph Githeka, ngilivoti Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nũkũlilye ateti vaa nthĩ ya Kenya, na mũno ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, methĩwe na ũteti wa kũmĩanĩsya na kũete mũuo kwĩ ene nthĩ na kwĩvetangana na ũteti wa nduuthĩ na numangano. Aiweta kana ũteti nĩ wa ĩlungu ĩkuvĩ na vai vata wa ũteti wa kaũ. Aineenea kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kandara, kauntinĩ ya Murang'a, Kindiki nũkũlilye ĩngĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kwĩthĩwa na ũũmwe na kũlea kwĩtĩkĩlya ivathũkany'o sya kĩũteti kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ. Aiweta ta atongoi nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũuo kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineenea kũya kĩlĩo mbungenĩ kya Kandara, kauntinĩ ya Murang'a, Kindiki nĩwakũlya ateti kũmĩanĩsya na kũlea kwĩtĩkĩlya ivathũkany'o sya kĩũteti kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ. Ĩngĩ aimakũlya kwĩvetangana na ũteti wa nduuthĩ na numangano, aiweta kana ũteti nĩ wa ilungu ĩkuvĩ. Mimi nataka niombe kwa unyenyekevu, tuwe ni watu wa kuvumiliana, na hata kama tuko na tofauti kidogo kidogo ya hapa nyumbani, tusitumie hiyo nafasi kuvuruga amani ya jamii na amani ya taifa, kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi na ni ya muda, na ikipita, sisi tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa taifa moja. Usitumike kuvuruga amani ya jamii, utusi mwenzako, upige ndugu yako ama mzazi wako, uharibu mali ya jirani yako, kwa sababu mambo ya mashindano ya siasa itapita. Wale watapita watakuwa viongozi wetu, wale hawatafaulu pia hao ni viongozi, watangojea siku ingine Mungu atawajalia. Ũu wĩ o vo, Kindiki aiweta ta atongoi nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũuo wa ene nzĩ vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya ene nzĩ na atongoi ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo ũte na ivathũkany'o sya kĩũteti. Naomba kwa unyenyekevu hii jamii ya sehemu hii ya Kenya ambao tunaitwa watu ya Mount Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja, na wakati kuna tofauti kidogo kidogo ya kisiasa, tuongee hizo tofauti bila kuhujumu umoja. And I am here to confirm that we will defend the unity of our nation with all our strength, with all our might, with all our resources, with all our intellect. We cannot allow the unity of our country to be undermined. We can also not allow the unity of our community, the unity of our region to be undermined. We will pay whatever price we need to pay to make sure that the community and the nation remains united. Kavindanĩ kau, Kindiki aithingĩlĩla kana maendeeo ma selekalĩ nĩ vaita kwĩ ene nzĩ ma Kenya, na kĩla mũtongoi akakũnĩwa kura kũatĩanĩa na ũthũkũmi wake, ĩndĩ ti ũteti. Barabara ikijengwa, inaleta manufaa kwa wananchi. Soko ikijengwa, ni manufaa kwa mwananchi. Stima ikiwekwa mahali haijafika, ni manufaa kwa mwananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Hakuna kazi ingine ya serikali. Na ndio tumeamua ya kwamba sisi zote tutashirikiana, tutetee serikali, watuletee maendeleo. Mambo ya uchaguzi ikifika, tutapiga kura ingine kulingana na rekodi ambaye kila kiongozi atatupatia. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩsonga na mbee, wakili Anthony Mutunga, ũla nĩ ovisa mũnene mũveanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda memba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũveta mĩvaka yoo ya ũteti ũthũkũminĩ wa kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Mutunga avikĩte kanisanĩ wa Katoleki wa Chekoyo kũya Matungulu, eweta kana ivathũkany'o sya ũteti siendeeye kũselesya kana kũtũnga maendeeo ĩtina na kũũmĩsya athũkũmi vamwe na akũni ma kura vate kĩtumi. Boni Mutisya ena maũvoo. Wakili Anthony Mutunga aweta kana ve vata amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mavĩtũkĩthye mbanjeti ĩla ĩkwamĩte kwa matukũ kauta. Kwĩthĩwa kũselew'a kwa mbanjeti kũendeea na ũtũnga maendeeo na ĩtina kana kũũngamya ũthũkũmi na mwene nthĩ nake kũendeea na ũvinyĩĩka. Nĩtũũkũlya aheshimiwa maitũ ma County Assembly ya Masakũ maiye tofauti sya siasa kando na maivĩtũkĩthya budget, nũndũ at the end of the day nĩ mwene nthĩ ũkwĩkata ũkũũmĩa. Ĩla budget ĩteũvĩtũkĩthw'a, ũka wĩthĩe tũketha na thĩna wa kyaũ? Ndawa masivitalĩ, twĩtha na ndawa sivitalĩ. Malelũ maitũ, matinga maitũ nĩ mayĩthaa mauta, o namo mayĩtha na spares. Nĩtũkwatĩanĩa mĩsaala ya athũkũmi na mena families ndĩĩtha kw'o. Tũkwatĩanĩa. Kwoou tũkũlya aheshimiwa maitũ with a lot of respect, maiye tofauti sya siasa kando. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ũthũkũma mwene nthĩ. Makũne wĩa ũla woo, na kũvĩtũkĩthya budget. Ongela kana vai kĩtumi o na kĩmwe kya kũtuma mbanjeti ĩtavĩtũkĩthw'a, na kana maũndũ ala meungua mbanjeti me kĩeleelonĩ kya kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ, na mũno mũno kwĩanĩsya mawatho ala ngavana wa kaunti ya Masakũ wathie mwene nthĩ. There is no reason whatsoever for not passing the budget. Na budget ĩĩ ti ĩkũvĩtũkĩthw'a ya executive only. Ĩĩ nĩ budget ĩĩ, o nayo mo ene ta assembly. It is affecting everyone. Kwa hivyo watu waweke tofauti za kisiasa kando na tuhudumie na tuzidi kufanya kazi kwa mwananchi. Mbesa isu nĩ mbesa sya mwene nthĩ, itumĩke nesa nĩ kenda development agenda ya Excellency Wavinya wa Ndeti ĩendee. Nĩtwakwatĩanĩa. Kwoou ithyĩ twĩna maũndũ maingĩ na assembly, kĩu nĩkyo twĩkwenda. We are requesting them with a lot of humility and respect mavĩtũkĩthye budget. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩweta ona kwĩthĩwa amemba aya mena watho wa ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, no nginya mambe ũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩla yĩ vo kenda ũthũkũmi woneke mbee wa kũkosoa ũthũkũmi ũtanamba ũtethw'a nĩ ilovi ila maĩlĩte ũlekya. Nĩ responsibility ya county assembly kwĩka oversight. Lakini kwĩka oversight, maisa ĩka oversight ona kũtanesa ũvĩtũkĩthw'a budget. Nũndũ wĩka oversight ya kĩndũ kĩla kĩkiwe. Maivĩtũkĩthĩtye budget. Kwoou vaina mbesa syĩkata, syamboĩka mawĩa, syamboĩka maũndũ ala maĩle kwĩkata, maĩle kwĩkwa nĩ silikalĩ. Issue ya kwĩka oversight makeeka later. O ũndũ mĩao yasasya. Na on top of that, kwĩna agencies mbingĩ sya silikalĩ ila syĩkaa ata, ilialya ũtũmĩki wakyo wa mbesa sya mwene nthĩ. Twĩna Office of the Auditor General, twĩna Control of Budget. Kwoou maekane na fears ii menasyo sya kwasya maelewa vĩtũkĩthya budget nũndũ wa syĩndũ silyo, syĩndũ silyo, syĩndũ ii mateelewa. Na kwĩthĩĩtwe na ina forum sya kũmaelesya syĩndũ syĩva, syĩndũ ii makamanya ũtũmĩki ũndũ mbesa ivangĩtwe kwĩka ata, kũtũmĩwa nĩ silikalĩ wa county government ya Masakũ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩyambĩĩisye kũseũvw'a ĩngĩ na kũlinda maima mathũku ala methĩĩtwe maithĩny'a ene nthĩ na mateleva kwa ĩvinda lelũnĩ wa Devik Athi River kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Aineena kavindanĩ kala wĩthĩiwe na ndambũka ya kũthũima mũlati ũsu, Nathaniel Nganga, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa itheka na ũseũvya wa malelũ, nũwetie kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũendeea na kũthĩnĩkĩa na kũseũvya amwe ma malelũ ala mathũku ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkui kwa mwene nthĩ. Caro Mũnyuoki nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Lelũ ũũ nĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩmanenga ene nthĩ ĩvinda yũmũ ngalĩkonĩ ya ũkui. Ũmũnthĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ kwosa ĩtambya ya kũseũvya na kũvw'ĩka maima mathũku ala me lelũnĩ ũũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ Nathaniel Nganga, na ũla evikĩte kũthũima mũlati ũũ, nĩwamekĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũthĩnĩkĩa amwe ma malelũ ala mathũku. Tuko hapa tumetumwa na gavana mwenyewe kuhakikisha kwamba tumetekeleza hii kazi ya repair and maintenance of this key road for the residents of Athi River. I want to tell the people of Mavoko and Athi River in general that the county government of Machakos is mindful of your affairs and is going to get this road into its standards. O kavindanĩ kau, Nganga nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya ũseũvya wa malelũ, kũthĩnĩkĩa malelũ ala mathũku na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩtwe kwondũ wa ũseũvya wa malelũ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. We also want to take this opportunity to call upon all national government agencies that have roads within our jurisdiction to take it into their plans to ensure that those roads that are supposed to be maintained by them, they don't leave them to the burden of the county government. I want to call upon KURA and KeNHA and KeRRA to take it upon themselves to make sure all the roads in our county that are under their jurisdiction, they respond to them and repair them to the expectation. MCA wa ward ya Athi River, Jeremiah Kaloi, nĩwathokya mũlati ũũ aiweta ta ũkũendeea kwaĩlya maũndũ ma ũkui, vala nake Engineer Hilary Muli waweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyamanenga myanya ya wĩa wa moko amwe ma amũika kuma Athi River. Ameipatia huduma ya kwanza, ndio wasafiri. Mnaona barabara hii ni very busy. Hii barabara mnaona malori, magari ndogo, pikipiki, kila mtu anatumia hii barabara. Hii barabara pia ndio ina connect na Manga Road kwa urahisi. Athi River ni mahali ambayo kuna factories mingi. Kuna mambo mingi ambayo inaendelea hapa ambayo inachangia uchumi ya hii nchi. Through this activity, we have also endeavored to use local labor, and therefore we have been able to give employment locally. These works are expected to take another 2 months, and we should be able to restore mobility to the residents of Machakos. Peter Musyoki nĩ ũmwe wa atwai ma tuk-tuk lelũnĩ ũũ, aitũngĩa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mũvea nũndũ wa ĩtambya yĩĩ, aiweta ta yamavetangĩa mathĩna ala meĩkũmbĩlĩte mateleva, atwai ma mota na tuk-tuk, o vamwe na atandĩthya sokonĩ wa Athi River. Tunashukuru sana. Naona barabara itakuwa mzuri, hata kuenda Vanillas itakuwa dakika 5 ama 10. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Director wa mũlati wa kĩw'ũ kambunĩnĩ wa Tanathi Water Works Development Agency, Nicholas Wambua, nĩumisye wĩtano kwĩ atongoi kũia ũtee ivathũkany'o sya kĩũteti na kũkumbatĩlya ũũmwe na ngwatanĩo kĩthitonĩ kya kwongelanga maendeeo na ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC kyeni kya Matinyanĩ kũya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Wambua nũthuthisye ene nthĩ kũsakũa atongoi ala mena kĩthito kya kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana. Onesmus Kyalo na maũvoo. Director mũveanĩ wa kĩw'ũ wa Tanathi Nicholas Wambua nĩwamakũlya atongoi maekane na kaũ na kwonany'a wendo na ngwatano no kana maete maendeeo na kũkĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kyeni ũla wĩ kũya Matinyanĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Wambua nĩwaweta kana ũtongoi nĩwaĩle kwĩthĩwa ũyumya mavata ma mwene nthĩ mbee wa ũteti na ivathũkany'o sya mĩũngamo ya kĩũteti. Kĩu nenda ũneena na atongoi. Atongoi ala mwanengiwe kula nĩ ene nthĩ, ekanai na kaũ. Ene nthĩ maamũtũma mũkaete kaũ. Ene nthĩ mamũtũmie mũkaane malĩ ĩla yĩ ĩkũlũ mũtũetee. Ĩla mũũtũetee kaũ nĩ kwonany'a kana nĩmũemiwe nĩ wĩa. Na nĩneena na ene nthĩ, woona mũndũ waku ekĩte ũlonza vate kĩndũ wĩkĩte, twavika mwaka ũsu twendete, mũvute, nũndũ tũyaasakũa noise makers, twasakũie atongoi, na syĩndũ ila twĩthĩawa nasyo sineeneawa na akili na kalamu na mavuku. Nĩwakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekelwe nyuvaninĩ mũnene wa 2027 kũthũima ateti na kũnyuva mũtongoi ũtonya kũete maendeeo na kwĩanĩsya mawatho make ate kwingĩĩsw'a. O na wĩ o vo, director wa mũveanĩ wa kĩw'ũ nĩwaweta kana vena masilanga manene vaa Kĩtui ala maendee na kũthĩnĩkĩwa no kana kwĩnzwa nĩ silikalĩ nene kũmina mũo wa kĩw'ũ vaa Kĩtui, vala waweta mo ta Tanathi nĩmeũsukumĩa kĩu kwĩanĩsw'a no kana ene nthĩ meke kũtambũka mĩendo mĩasa meimantha kĩw'ũ. Kwanana na vala nĩ neethĩie masilanga makwamĩte, ve silanga yaetawa Uma ĩna myaka mbee wa 15. Nenda kwasya President Ruto nũnakwamũie atũnenge milioni 300. Silanga ĩsu wĩthĩe nĩyaminũkĩlw'a, nũndũ contractor ethĩaa vu na ndaĩ na mbesa, na ndathũkũmaa. Tĩ silanga ĩngĩ ĩkĩtaa kũneenewa yĩtawa Matinga ya tene vyũ, nayo nethĩie yakwamie na namĩkwamũa, na President nenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ nũendee ũtũmanzĩa mbesa sya silanga ĩsu yĩtawa Matinga. Ve silanga ĩngĩ nene vyũ yĩtawa Kĩtimũi ĩkwenda mbesa mbingĩ, na ĩtonya ũnenge Kitui Central kĩw'ũ, yanenge Kitui West kĩw'ũ, na yanenge Kitui Rural kĩw'ũ. Nayo nũndũ yĩ mĩvangonĩ, nenda kwasya yendee na ũsianw'a nayo. Twendee no kũthũkũma tũindo tũtũ tũnini twa tũsilanga tũnini, maũndũ asu nĩ ala manene vyũ matonya ũtethya kũu kwitũ, na nĩme katika mũvango ũla wĩvo wa budget. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Bishop wa makanisa onthe ma Pentecostal kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Thomas Njeru, nĩwakũlya makanisa kavindanĩ kaa kwĩna ĩvyũvĩ ya kĩũteti kũũngama na atongoi kwa nzĩa ya mboya. Vala ĩngĩ ũtũlile mũtĩ makanisa ala meũlikĩlĩĩla atongoi ala me ũtongoinĩ, ayasya ĩkanisa nĩyo yĩkatetheesya ũthũkũmi mũseo kuma kwĩ atongoi kũvikĩa kũla kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa East Africa Pentecost Church kũya wodinĩ ya Makima, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, Bishop nũthuthisye asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ kwa nzĩa na kũmaea nesa na mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Charles Ketavie na maũvoo. Kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na ĩkathĩĩa, makanisa nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlilikana atongoi ala me ũtongoinĩ kwa nzĩa ya mboya, ĩndĩ ti kũmaumanga kana kũmaneenea maũthũku. Katika wakati huu wa siasa, ningeshauri kanisa likaweze kuwa na hali ya kushikana na kushikamana kabisa, ili tusaidie nchi yetu isije ikawa na shida. Ĩngĩ, Thomas Njeru nĩwatũla mũtĩ makanisa ala matotavany'a mũuo, ĩndĩ kũlikĩlĩĩla atongoi vaa ndeto syake ikwatwa mbau vanene nĩ Reverend Stephen Kithaka Nguma. Tumeona makanisa mengi yakijiingiza katika hali ya siasa, na wakijiingiza katika hali ya siasa wanaanza kutusi viongozi, hasa wale wamechaguliwa. Unasikia kanisa inatusi viongozi, na ujue viongozi huchaguliwa na Mungu. Ningeomba makanisa yashikane, na hasa kushikana kwa kanisa ni kwamba waombee viongozi, tuombee rais wetu, tuombee viongozi, magovernors, na hata maseneta na ma MCA na ma MP tuwaombee, ili tuweze kuona nchi yetu imepona. Kanisa tushikane, tuombee viongozi wale wamechaguliwa, tuwaombee, na pia tuendelee kuhimiza umoja katika washirika na katika jamhuri yetu ya Kenya, na hiyo ndiyo itatusaidia. Lakini kama tutaendelea na hii wimbo ya one term, ya two term, nchi yetu itatumbukia katika vita na hatutakuwa na mahali pa kuishi. Aineenea kanisanĩ wa East Africa Pentecostal Church vaa wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Bishop wa makanisa ma Pentecost ma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo Thomas Njeru nĩwakũlya asyai kũsũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ kwa nzĩa ya kũitaa na kũsyony'a nzĩa ila syaĩlĩte. O ĩngĩ aikũlya makanisa kũũngama na mboya na kũtaa atongoi nĩ kana kũaĩlya nthĩ ya Kenya. Wakati huu ambao shule zimefungwa, ningeomba wazazi waweze kuwatunza watoto sana. Tumesikia mambo mengi, watoto wanatembea tembea, wanaenda kucheza cheza huko nje, wengine wanaenda wanajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya. Ningeomba watoto wasiachiliwe warandarande, kwa sababu watoto wakirandaranda, wengi wataenda kutembea wakutane na watu wabaya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na ĩndĩ saa 1 watiala ndatĩka 2, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthwa tũũnengelelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndũkathi vaasa.